Zaj hnub no peb kawm muaj lub ntsiab lus hais tas ua peb lub neej kom Vajtswv tau ntsej muag. Kuv sau tas ua lub neej kom Vajtswv tau ntsej muag. Nyob hauv xwb pom laj sau hauv no hais tas cia peb lub neej ua rua Vajtswv tau ntsej muag. Peb nyeem nyob nqe 12, nyob rua nqe 12. Muaj qee leej yuav has tas, kuv muaj cuab kav ua tau txhua yam, tsis muaj leej twg txwv kuv. Tab sis tsis yog txhua yam ntawd yuav muaj nqes rua koj huv tua si. Kuv los muaj cuab kav ua, kuv los muaj cuab kav has tas kuv ua tau txhua yam, tsis muaj leej twg txwv tau kuv. Tab sis kuv yuav tsis ca tej kws kuv ua ntawd yuam tau kuv ua tej ntawd phem. Peb, Vajtswv kws yog peb Leej Txiv, lub sij hawm hnub no pawg ntse hab peb txhua tus yuav sib cog kawm koj txuj lug. Es peb tuaj nyob ua ke ntawm nuav, peb yuav kawm koj txuj lug, thov koj paab rua peb, koj tus Ntsuj Plig nrug nraim peb, hab qhov tshwj xeeb yog nws yog tus kheej yuav qha koj txuj lug. Es lub suab kws peb has tsis yog peb le, tiam sis yog koj le. Es lub suab kws peb yuav nyeem koj txuj lug hab yuav qha koj txuj lug los nws yog tus kheej. Es thov koj pub koj tus Ntsuj Plig kuas yuav qha yam raws li koj lub siab nyiam xwb. Es koj tshuav tshem tej kev taab kaum, tej kev tsaug zog, tej kev kws ua rua peb tsis xav noog koj txuj lug, tshuav tshem dlaab txwg nyoog lub hwj chim lub sij hawm no moog. Peb tab tom yuav noog koj txuj lug kuas peb yuav tau taub qhov tseeb qhov meej, kuas peb yuav nyob ze rua ntawm koj hab peb yuav moog rau huv koj lub teb chaws raws li koj txuj lug tau has lawm. Es peb yuav kawm koj txuj lug muab lub sij hawm tso ntawm koj. Peb ua tsaug hab tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Peb sib cog kawm Vajtswv txuj lug hnub nuav nyob huv phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 6 nqe 12 nws yeej has tas peb muaj cuab kav ua tau txhua yam, xwb pom laj has le ntawd. Kuv muab sau ua ob nqes has tas, ob lub ntsiab lus rua peb kawm hnub nuav has tas muaj cuab kav ua tau txhua yam. Yus muaj cuab kav ua tau txhua yam, kuas yuav Yus yeej muaj cuab kav ua txhua yam le kws yus xav ua, tab sis tsis yog txhua yam ntawd yuav muaj nqes huv tuab si no. Yus yeej muaj cuab kav ua txhua yam, tab sis tsis yog txhua yam ntawd yuav muaj nqes huv tuab si. Nqe ob has tas yus muaj cuab kav ua txhua yam. Xwb pom laj has tas kuv los kuj muaj cuab kav ua txhua yam ib yam li mej hab, tab sis kuv yuav tsis ca tej ntawd yuam tau kuv ua tej ntawd phem. Lub ntsiab lus thib ob has li ntawd. Lub ntsiab lus thib ib has tas muaj cuab kav ua tau txhua yam. Xwb pom laj tas yeej muaj cuab kav ua txhua yam, tab sis mas tsis yog txhua yam ntawd yuav muaj nqes huv tuab si. Lub ntsiab lus thib ob xwb pom laj tas yog kuv yeej muaj cuab kav ua txhua yam, tiam sis kuv yuav tsis ca tej ntawd ua kuv yuam tau kuv ua tej ntawd phem. Yog li ntawd cov kwv tij, kuv sau lub ntsiab lus tas txhua yam no, hnub no peb yuav has txhua yam li. Xav yam twg ces ca le has xwb. Txhua yam no ces yog txhua yam kws peb xav ua txhua yam, ces peb has ncaj yam twg los ca le has txhua yam. Txhua yam puav leej muaj cuab kav ua, tiam sis qee yam Tsis yog txhua yam ntawd yuav muaj nqis huv tub si. Mas peb saib nyob hauv phau ntawv Chiv Keeb tshooj 2. Phau ntawv Chiv Keeb tshooj 2 mas Vajtswv, kws yog Vajtswv coj tus txiv neej, kws yog Vajtswv tsim tau ib lub vaj Edees. Phau ntawv Chiv Keeb tshooj 2 nqe 15 mus has tas, thaum ntawd Vajtswv tsim tau ib lub vaj Edees, ces Vajtswv txawm coj tus txiv neej kws nws tsim ntawd lug nyob huv lub vaj ntawd, hab lug tu lub vaj ntawd.